muradutunga kuri ako kagorane k'ubuhinga kari kashitse kaze muri ano makuru mu rurimi rw'ikirundi tuyahera ku ngingo ziyagize amafaranga arenga imiliyoni 76 mu mafaranga y'amanyamerika niyo yaronkejwe uburundi n'ikigega mpuzamakungu FMI biri mu itangazo ubushikiranganje bw'ikigega ca leta bwashize ahabona kuri uyu uwa mbere ayo mafaranga akazoba azofasha mu bijanye no kugwanya umugera wa COVID-19 sentare y'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu bya Afrika y'ubuseruko yatanguye gusasa imanza zayo hano mu gisagara ca Bujumbura kuva kuri uyu wa mbere bikazorangira igenekezo rya 2026 uku kwezi Nestor Kayobera ayirongoye akavuga ko abanyagihugu b'abarundi bizobafasha kumenya ingene ikora n'amategeko ayigenga idonido ryano makuru ni mukanya sangwa ikaze. Ndasubiye kubaha ikaze muri ano makuru tuhera mu bijanye n'ubutunzi ikigega mpuzamakungu FMI caronkeje igihugu c'u Burundi ingurane y'amafaranga arenga gato imiliyoni 76 biri mu itangazo ubushikiranganje bw'ikigega ca leta bwashize ahabona kuri uyu wa mbere umushikiranganje amenyesha ko amafaranga aje yiyongera ku yandi agera ku miliyoni 14 iyo kigega mpuzamakungu cyahebeye uburundi ayo mafaranga yose akaba azofasha mu bijanye no kugwanya umugera wa COVID-19 tumukurikire. Urwego nshingwantwaro rw'ikigega mpuzamakungu FMI waremeje kwigenekerezo rya 2025 gitugutu 2021 guhingurana Burundi ku nyungu itavuna y'amafaranga agera ku miliyoni 76 y'amanyamerika. Iyo ngurane yiyongera ku mafaranga agera ku miliyoni 14 y'amafaranga Uburundi bwaherewe n'ico kigega kugira ngo bushobore guhangana n'ingaruka zikiza gihanze isi yose ca COVID-19. Byongeye hari n'ayandi mafaranga yababa imiliyoni 211 z'amanyamerika aheruka guhabwa Burundi mu ngingo nyene iheruka kwemezwa n'urwego nshingwantwaro rw'ikigega mpuzamakungu FMI ngo ibihugu bigihurikiyemo bishigikirwe muri ibi bihe vya coronavirus. Ubwo buryo bwose ico kigega cahaye igihugu c'u Burundi butuma ububiko bw'amafaranga mvamakungu bwisununura eka mbere ndetse bigaca binoroha gutunganya imigambi y'iterambere itandukanye hatibagiwe guhangana n'ikiza ca COVID-19. Uretse ko ayo mafaranga azaniye akarusho ku bijyanye n'uburyo bwari busanzwe bwarategekanijwe na leta hamwe no ku bubiko bw'amafaranga mvamakungu hariho n'ikindi ciza tutokwirengagiza nuko ayo mafaranga azoshigikira ishirwa mu ngiro rya politike y'ikoreshwa ry'amafaranga hamwe no kuyahererekana. Ubwo buryo Uburundi bwahawe n'ikigega mpuzamakungu FMI bushobora gukabura n'abandi basanzwe basahiriza igihugu mu migambi y'iterambere eka mbere n'abifuza kuzana imitahe mu gihugu maze Uburundi bukahatorera akoyoko ku bijanye n'ishirwa mu ngiro ry'imigambi y'igihugu hamwe no guhaka ubuzi abene gihugu. Ano makuru tuyabandanirize mu gisata c'ubutungane sentare y'umuryango w'umwe bw'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko yatanguye isasa y'imanza zayo kuva kuri uyu wa mbere bikazorangira igenekezo ya 2026 uku kwezi bikaba biriko bibera mu nyubakwa za sentare ntahinyuzwa ni hano mu gisagara ca Bujumbura. Nestor Kayobera ayirongoye amenyesha ko kuba yimukiye vyifata kibanza hano Burundi yavuye iyarusha mu gihugu ca Tanzania bizotuma imenyekana gusumba bikazofasha kandi abanyagihugu b'abarundi kumenya amategeko ayigenga hamwe n'ingene akora. Kurikira Nestor Kayobera yasubirwamwo mu Kirundi na mugenzi wacu Armel Mutore.
La Cour de justice de la Communauté africaine est ici depuis le 30 octobre de cette année. Sentare y'umuryango w'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko iri ngaha mu Burundi kuva itariki 30 z'ukwezi kw'icumi yimuwe by'imfata kibandi iva Arusha izanwa mu Burundi mu ntumbero yo kuyimenyekanisha mu banyagihugu bo mu Burundi no mu bashingwa manza ba leta na cane cane bakamenya ububasha bwayo. Ikindi naco ku itariki 2 na 3 uku kwezi iyi sentare yaremeje umugambi werekana ibikorwa izorangura. Itariki 4 na 5 iyi sentare yarahimbaje imyaka 200 ihaciye itanguye ibikorwa vya kuva kuri uyu munsi itariki 8 gushika itariki 26 uku kwezi iyi sentare irashashe aha mu bigo vya sentare ntahinyuzwa y'u Burundi turiko turaburanisha imanza tuzogeraho tunashikiriza zimwe muri zo imanza ntiziraba Burundi gusa reka turanaburanisha n'izindi manza z'ibindi bihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko nakunguko rero ku bihugu kumenya ububasha bw'isentare n'ingene ikora kwidakorera Arusha gusa ariko ko yishikira no ku rubuga uno munsi twakiriye mu gice ca mbere c'isentare imanza ziraba igihugu c'u Burundi mu gice cayo gisubiramwe imanza twaburanishije urubanza uraba leta y'u Rwanda n'umunyagihugu asanzwe urumva rero twakira imanza z'ibihugu byose bihurikiye muri uyu muryango wa Afrika y'ubuseruko le gouvernement du Rwanda avec un citoyen pour dire que ce sont les dossiers en général de tous les États membres. Mu bijanye n'agateka kazina muntu naho agateka kabana muri Afrika ngo karateye imbere bivugwa n'urongoye umugwi wa Afrika w'abahinga ku bijanye n'agateka n'ineza y'abana bakaba mu nama y'uwo mugwi ku bijanye n'akazi yo kuri uyu wa mbere i Bujumbura umushikiranganje wa mbere Alain Guillaume Bunyoni yuguruye ibikorwa yamenyesheje ko ibwirizwa shingiro ry'u Burundi ririmwo ivyankenegwa kugira ngo umwana abeho neza jandoje irakoze. Muri iyo nama yahuje abagize umugwi wa Afrika w'agateka n'ineza vy'abana i Bujumbura urongoye uwo mugwi yavuze ko agateka k'abana kateye imbere kuva hasinywe amasezerano y'ubumwe bwa Afrika ku gateka n'ineza vy'abana. Uravye imbere y'ayo masezerano ugafata naho tugeze ubu hariho intambwe ishimishije mugabo kandi hariho ibitari bike vyo gukora ufatiye cyane cyane ko hari ibihugu nk'ubu vya Afrika bikiri mu ntambara ugaca usanga hariho abana bateshwa izabo cyane batagira imiryango badashobora kubandanya biga ufatiye kuri bibiza byihindagurika ry'igihe ufatiye ku zindi ntambamyi ibi by'ubukene buba buri mu bihugu bitandukanye. Umuhuza bikorwa w'amashirahamwe yegukira ishirahamwe mpuzamakungu ONU mu Burundi yemeza ko bazoguma bashigikira agateka n'ineza y'abana. Umushikiranganje mu vyajejwe harimo agateka kazina muntu mu Burundi yagarutse ko leta yasizeho imigambi yo guteza imbere agateka n'ineza vy'abana mu gushiraho igisata kijejwe abana n'imiryango. Umushikiranganje wa mbere yuguruye ivyo bikorwa yamenyesheje ko ibwirizwa shingiro ry'u Burundi ryubatse ku buryo umwana abaho neza. Force est de révéler que la Constitution de la République du Burundi ibwirizwa shingiro ry'u Burundi riratanga ububasha bwo gufata ingingo zidasanzwe ku neza y'umwana amagara yiwe umutekano no gukingirwa ugufatwa nabi no guhohoterwa rirategekanya kandi ugukingira abana mu gihe cy'intambara n'ayandi mategeko ajanye no gutsimbataza gukingira no guteza imbere agateka yaratowe aranashirwa mu ngiro. Iyo nama ikaba ari ya mbere ibereye mu Burundi kuva uwo mugwi ushingwa. Arakoze mugenzi wacu Jean de Dieu irakoze hano makuru tuyabandanize mu bijanye n'imigenderanire. Umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye yafashe urugendo kuri uyu wa mbere rumushikana mu bihugu vy'Abarabu. Muri urwo rugendo bitekanije ko azo kwitabira ihayanishwa mpuzamakungu rizobera mu gisagara ca Dubai. Bikaba bitekanijwe ko muri urwo rugendo azo kwitabira ihanishwa gurishwa gitiriwe Expo 2020. Urwo rugendo rw'imisi 5 rukaba ruri kandi mu ntumbero yo gukomeza imigenderanire hagati y'u Burundi n'ivyo bihugu.
kuri ivyo abatimbo bo mu Gishora ni mu ntara ya Gitega bashikiriza ko batangajwe no kubona basubirijwe guherekeza umukuru w'igihugu i Dubai nkuko vyari bitegekanijwe. Umukuru w'abatimbo bo mu Gishora Oscar Shimirimana avuga ko bahomvye amafaranga arenga miliyoni 4 uko ari 12 mu kurondera ivyangombwa byo kujabuka. Bavuga kandi ko atari ryambere biba hakagenda abandi mu kibanza cabo kubgabo bakabifata nk'amanyanga. Basaba umushikiranganje mu vyajejwe harimwo imico kama kubarenganura nkuko yari yabemereye ko ico kibazo agiye kwikurikirana hagufi. Tumukurikire. Kumvise ubushikiranganje butubarira turondere ubushikiranganje nyene gugwaruka inkino n'imico kama bwatubwiye ati ni turondere vyangombwa tumaze kuzironka hama rero niho batubwira ati mwe nimuce murindira ati zobabwira umunsi muza kwipimisha ijya covid. Hama rero turarindira yuko batubwira umunsi wo kwipimisha turabura. Ariko rero tukaba twari twiteguriye yuko tuzojana n'umukuru w'igihugu kuko umukuru w'igihugu nyene niwe yatwirondereye wenyene ngo tuzojane ahantu ngo i Dubai. Hama rero amaze kuturondera aca bicisha mu bushikiranganje hama natwe bica biradushikira. Uyu munsi rero ikintu cadutangaje twebwe rero twari tuzi yuko urugendo dufise ruhava ruba ubuntu munsi ariko ntivyashobotse. Twagiye twumva Diregiteri Generale atubarira ati urugendo rwasivye kuko ati mwaje kwipimisha ati mwaratevye kwipimisha ati kandi ngira ngo ntihabuze ikindi kintu cabiri ati camwihangana. Twebwe rero tumaze kuvyumva uko twumva biratuvunye inkokora tuca duharura amahera twari tumaze gusohora twari tumaze gushika ku miliyoni 4,990 nukuvuga novuga yuko ari nkazari nk'imiliyoni 5 zaburamwe amahera makeyi kuri twese twari 12. Tuca turavuga duti none ku rugendo rusivye twebwe duca tuba abande. Turasaba rero abajejwe inkino n'imico kama n'abandi bose biyumvamo ko ingoma z'u Burundi zabaye izambere kw'isi yose ko bodushigikira. Ivyo bintu vy'amanyanga ivyama biriko birakorwa ku bijanye n'ingoma nukuri ivyo bintu bigahagarara. Jewe ndidoga nkaca nsanga abanyabujumbura nabo baridoga. Iyo habaye amahiganwa umugwi wabaye wa mbere ntibawujana haca hakora igiturire. Uyu munsi igiturire kiriko kirasivye igihugu c'u Burundi. Nkuno munsi murumva ko umushikiranganje iwe nyene atujejwe yatangaye. Vyamutangaje aravuga ati nibara kubona ivyo bintu mubigirirwa kandi ari umukuru w'igihugu wenyene yabitumiyeko. Mu makuru abugwa mu makungu mu gihugu ca Leta Zunze Ubumwe za Amerika hasubiye kwemegwa ingendo z'indege nyuma yuko huguruwe imbibe. Amakuru dukura ku rubuga rw'ikinyamakuru France 24 avuga ko amashirahamwe araba ibijanye no kwiyunguruza yiteguye kwakira abantu bava mu bihugu 33 bazoba baronkejwe incanco. Oda Ndayishimiye. New York, Washington ou encore Atlanta, les destinations américaines font leur grand retour. New York, Washington, canke Atlanta, amazina y'ibisagara bigenderwa vyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasubiye kwibonekeza ku vyapa vyerekana ingendo z'indege mu bibuga vy'indege vy'Uburaya. Iyo nkuru ngo ni nziza kubatunganya izo ngendo. Bavuga ko bari bamaze amezi 18 bari mu vyo bise umwijima batabona aho bazobonera umuco. Uyu munsi bavuga ko ibintu vyateye imbere gose kandi ko bibanezereye. Ibice 25% kwijana vy'ibikorwa vyabo ngo bigizwe n'ingendo zo mu mezi ya Munyonyo na Kigarama. Abantu nabo ngo bakaba bashaka gufata ingendo ubu ku buryo mashira hamwe atunganya ingendo yamaze gukora nkuko vyahora imbere y'ikiza ca coronavirus. Ivyo ngo si bisanzwe kuko ingendo z'indege zija muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari nyinshi cyane. Mu bihumbi 2019 ingendo zaja mu mahanga zangana n'umuriyoni n'ibihumbi 800 hamwe n'imiliyoni 240
44 z'abantu bafata izo ngendo. Uburaya rero ngo nibwo bwa mbere bugiye kungukira muri iryo yugururwa ry'imipaka. Ingoma y'Ubwongereza ikabiza imbere n'abafata ingendo barenga miliyoni 21 mu 2019. Mu kibanza ca kabiri haza Ubudagi, ha mu Bufaransa bufise hafi miliyoni 9 z'abafata ingendo. Amashirahamwe atunganya ingendo mu Bufaransa nka France KLM yinjiza ku ngendo zija muri Amerika y'uburaruko ibice 40%, arenga gato imiliyaridi 10 z'amaero. Iryo yugururwa ry'imbibe za Amerika riraba ibihugu birenga 30 harimo na Hongria. Mugabo kuri bamwe bizoguma bigoye kuja muri leta zunze ubumwe za Amerika. Abafata ingendo baronse urucanco rwa Sputnik ngo ntibanezerewe n'ivyatangajwe kuko bobo n'ubu batemerewe gufata ingendo. Kugira rero nguja bukiba hari Atlantic ubwirizwa kuba waracandazwe n'urucanco rwemewe n'ishirahamwe mpuzamakungu riraba ibijanye n'amagara y'abantu ku isi. Mu gihugu ca Afghanistan naho igisata c'amagara y'abantu kirageramiwe n'ibihano amakungu yafatiye abatalibani. Amakuru duhabwa n'ikinyamakuru ca France 24 kimenyesha ko mu bitaro bimwe bimwe ivyuma bisusurutsa bitagikora atamuyaga nkuba, abaganga nabo bamaze igihe bataronka agahembo kabo n'imiti nayo nyene ntayihari n'ubunyene. Ni Oda Ndayishimiye. Depuis que les talibans ont pris les rênes du pouvoir, cet hôpital public kuva intwari igiye mu mino y'abatalibani, ibi bitaro vya leta byo mu gisagara ca Kabul ntibikironka imfashanyo. Uyavuga ko batakironka imiti, bahorana ubwoko bw'imiti y'ama antibiotique, analgesique n'amavitamine mu rurimi rw'igifaransa, ariko ubu ngo ntayo. Muri ako kabati babikanamwo n'imiti y'abagwaye umutima, mugubu ngo nta n'umugisigaye. Icuma gikanyisha amazi naco nyene carapfuye, n'amazi yo gukaraba bavuga ko yakamye. Abagwayi ubu ngo nibo bizanira imiti, ibikoresho bikingira intoke mu gihe bariko baravura, n'ishinge baza gukenera. Uyu wundi avuga ko umuryango w'uyu mugwayi ari wo wazanye iyo miti, baguze mu nzu idandarizwamo imiti mu gisagara. Nta mfungurwa zikwiye zihari ku bagwayi. Igihe c'imbeho ngo kirageze, ariko ngo ntibafise n'igitoro kugira basusurutse ivyo bitaro. Abakozi barenga 60 barahevye akazi kabo muri ivyo bitaro kuko bataronse agashahara kabo amezi 3 yose. Masuda we wariko ngo arabandanya akora, avuga ko kuva bambaye impuzu yera y'ubuganga barahiye ko bazokorera igihugu cabo uko bizogenda kose, naho uburyo babayemwo budashemeye ngo baratonda nkuko biri kuri benshi muri ivyo bitaro. Ngo niwe umuryango wiwe uhanze amaso. Uwo munsi nyene umushikiranganje mushasha w'amagara y'abantu yuguruje isekeza ryo kugwanya indwara y'ubukangwe. Mugabo ubwoba bwo kubona igisata c'ubuvuzi gihagaze buriho muri leta y'abatalibani ihamagarira igaruka ry'imfashanyo zijanye n'iterambere. Igisata c'ubuvuzi ngo si gisata ca politike, nticari gikwiye ngo gushigwamwe ivya politike. Uyavuga kandi ko yibaza ko umwana bavura uyu munsi ari umwe muri aya mezi 2, 3 canke 6 aheze. Umuvyeyi avugwa ngo numwe nk'uwo mu mezi 2 canke 3 aheze. Ubuvuzi nabwo mu bitaro ngo ni bumwe, ngo nabantu kw'izina ry'amategeko araba ivy'ubutabazi mu gihe c'intambara basaba amakungu kubafasha. Ngo birihutirwa rero ishirahamwe mpuzamakungu kwa Rouge rivuga ko ibitaro n'amavuriro bigera ku 2,000 byahagaritse gukora mu gihugu ca Afghanistan. Arakoze mugenzi wacu Oda Ndayishimiye. Ni kuri aya makuru avugwa mu makungu duciye dusozerera kwa makuru twari twabateguriye. Reka ndabashimire mwebwe mwese mwariko murayakwikira, mubandanye muryoherwa n'ibiganiro vya televiziyo Isanganiro.